Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mas Bro, jumpa lagi dengan saya di channel Onai Mas Bro. Kali ini saya memancing di wilayah Depok Mas Bro, di kawasan Depok, di daerah Setu, pinggir pasar Mas Bro. Ini lihat Mas Bro, lokasi Mas Bro. Nah Mas Bro, lokasi sangat bagus Mas Bro. Saya tetap memakai umpan media pelet Mas Bro. Oke Mas Bro, jangan lupa Mas Bro, like, share, and comment. Dan jangan lupa juga subscribe channel Onai. Oke Mas Bro, lanjut kita memancing Mas